Abanto batamanyekaini abwo bakageire koba abaibi nigo basagana egetaseni ki'ogosambaza omorero ime y'ecounty ya Kisii ase ensemo ya Kegati na gokora obosaria obo botaramanywa naki bwaikeire. Goikera bono iga ekampuni gose ekampani ya Ketraco eyio ebegete ebinto biaye ase ensemo ya Kegati nigo egoteba ng'a nigo bakora obosaria boisaine chimilioni chire chinyinge mono. Abasaria abwo nigo baikwa ase egetaseni ekio chinsaa isano na isato chia botuko, kobogochia gokiera rero na gokora obosaria obwo. Koreng'ana noroboti twanyora nigo abarendi b'ensemo eyio basibwa chinsa echio obosaria obwo bwarenge gokorekana. Nigo omorendi oyomo o Kenya Power and Lighting Company anyora chingoma naende oirerwa ase nyagitari erio konyora obogwenia. Korende abarendi bande abwo barenge ororo mbanyoreti ingoma chinde, nigo banyara gotama na gwekonya. Goikera bono iga ecounty ya Kisii na chinsemo nke chia Nyamira nchiaba ime y'omosunte emambia ya bono. Abobisa batenenerete ensemo eyio nigo baenekeirie abamenyi ba Kisii kobairaneria omorero ase obwango.